Opójdź! Tak, chcę ci coś powiedzieć. Moje niebo jest w tobie, ponieważ czuję się wypoczęty i uwielbiony w tobie. Jezu, kocham cię tak, nawet bardzo. Kocham cię 24 godziny na dobę. Nawet kiedy budzę się w nocy, moja pierwsza myśl to ty. Kiedy jem, myślę o tobie, gram w tenisa, ty jesteś w moich myślach. Moja miłość do ciebie jest we krwi, moje ciało boli mnie z miłości. Ale nie mogę pojąć, jak ty możesz wypoczywać albo znaleźć swoje niebo we mnie. Kim ja jestem? Ziarenkiem piasku, jestem nieznośna. A kiedy mówisz mi to, czuję się jeszcze gorzej. Jestem zawstydzona w twojej obecności. Wszystko, co powiedziałaś, to prawda, ale ja cię kocham i znajduję rzeczywiście wypoczynek w tobie. Nasyciłem twoje serce moją krwią i umieściłem je w moim sercu. Oczyściłem je i dałem mu mój pokój i miłość umiłowana. Vasulo, ja, który przyszedłem do ciebie, zawsze pragnąłem twojej miłości. Teraz odniosłem zwycięstwo. Jesteś moją radością. Kochaj mnie bez zastrzeżeń, wynagradzając za tych, którzy zapominają o mnie i jedynie powiększają moje rany. Kochaj mnie, Vasulo, lecząc moje umiłowane dusze. Bądź moim niebem. Mój Boże, uświadamiam sobie, że to Ty, jednak sądzę, że nie zdaję sobie zupełnie z tego sprawy. Jeśli naprawdę uświadomiłabym to sobie, sądzę, że straciłabym przytomność. Vasulo, uświadomisz to sobie pewnego dnia, kiedy moje słowo zostanie urzeczywistnione. Vasulo, zawsze dotrzymuję słowa. Ja Jahwe przychodzę z wysoka. Moją łaską uczyniłem niebo. Wypełnij moje słowo, zaufaj mi, Vasulo. Nie troszcz się zbytnio. Umiłowana, trwaj blisko mnie, odczuwaj mnie, kochaj mnie i uwielbiaj. Pozwól mi dokonać reszty, żyj w pokoju. Kształtuję cię z mądrością, miej moją łaskę. Niech nie męczy cię leczenie dusz. Czy jesteś szczęśliwa, trwając teraz w zjednoczeniu ze mną? Tak, Panie, jestem szczęśliwa, czując moje zjednoczenie z Tobą. Zresztą nie ośmielam się zbytnio o tym myśleć. Dlaczego, Vasulo? Dlaczego?